Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the death pierced. Wash me in your blessing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Be crowned now with many crowns. Your reign victorious. High and lifted up, Jesus, Lamb of God. The darling of heaven, crucified. Worthy is the Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the death pierced. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness
Maghinumdum kita sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini aron paghandong kanako. Human sa panihapon, gikuha niya ang kupa og mingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa dugo sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo nining pan ug sa matag inom ninyo gikan nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo o moinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugong sa Ginoo. Busa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa, kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inikaon niya sa pan ug iniginom gikan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Busa susihan ninyo ang inyong kaugalingon nga mahimong takos. Hallelujah. Seated on the throne.
Mao kini ang pan simbolo sa lawas ni Kristo. Ato kining pikas-pikason ug pagakanon. Human sa panihapon, gikuha niya ang maong kupa ug mingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa dugo ni Kristo ug ato kining pagaimnon. Hallelujah. Ato ang pasalamatan atong buhi nga Dios mga kaigsunan, nato siyang daykon. Hallelujah, hallelujah. Dalaygon ka o Dios. Salamat Ginoo sa kamatayon nimo dito sa cross sa Kalbaryo o Dios. Among gihandom kanunay Ginoo ang maayo nimong buhat Ginoo sa among kinabuhi. Salamat Lord nga kaming tanan na salbar Ginoo. Gikan sa sala Ginoo. Kapos sa sala o Dios. Salamat Ginoo. Sa kadakong kadaogan sa among kinabuhi Ginoo Dios. Kadiin man Ginoo, magpasalamat kami kanunay sa imong dakong gugma kanamo. Sa mga pag-antos, sa mga kalisod nga imong gisagubang ito sa cross sa Kalbaryo Ginoo. Imong gihuman ang tanan Ginoo. Ug aniya usab kami Ginoong Dios, nagpadayon Ginoo sa among pagtuo kanimo. Kay Ginoong Dios, ikaw ang dalan, ikaw ang kamatuoran, ikaw ang kinabuhi o Dios. Walay lain Ginoo. Salamat, salamat Ginoo. Dalaygon kayod ka sa walay katapusan Ginoong Dios. Hallelujah. Atong kantahan ang buhay na Dios.
Praise His holy name. In Jesus' name. Amen. Yes, Lord. Niyan po kita no sa lain ng bahin, sa atong paglalagad, pagdahil sa atong Diyos ang atong paghahatag. Amen, mga igsuon. Ang pagpanghatag sa kini sa ato, it is a way of worshiping God. It is also an obedience. It is also a love. A faith in God na ato gayong mahatag ba, kinatibutan nato mga igsuon, di ba? Ang pagpanghatag mga igsuon, it is an obedience na sa imuhang muunsa, di ba? Muunsa yan na ang mo. Muhatag ka alang sa limayaan sa atong buhay ng Diyos. Asa man magamit na siya mga igsuon. Makatabang kita sa pagpadako sa atong simbahan, sa mga buluhaton sa Diyos, nga pagsangyaw sa pulong ihatag niya. Maugay na ang katuyuan mga igsuon. Apan sa imong paghatag mga igsuon, gitanaw sa Diyos, ang imong kasing-kasing nga manghihatagon nga naghatag. Diba? Matod pa sa pulong niya sa ikaduhang Korinto, versikulo 9, kapitulo 6, nito sa 8 nagaingon. Timani, ang nagpugas yung jutay, mag-ani o jutay. Apan ang nagpugas o daghan, mag-ani o daghan. Busa, kinahanglan manghatag ang matag usa, sumala sa iyang gusto, o dili magsubo o magunaw na ang ipugos siya. Kaya ang Diyos nahigugma sa malipayong naghatag, ug ang Diyos makahimo pagbubungan ha kaninyo, aron kahatagan o katagbawan ang inyong paginahanglan. Ug makahatag kamo nga madagayaon alang sa maayong buhat. Di ba mga igsuon? Kana nga pulong mga igsuon, naglakop ka na sa inyong pagsalig sa Diyos, na sa inyong pagpanghatag, wala ka mo nagsubo. Kung naghunaw na magipugos siya, gipugos ka. Kung dili, ikaw, ibuhat kini, kay nagtuman ka sa kasuguan sa Diyos, nga maghatag ka alang sa maayong buhat. Ug ang Diyos makahimo ha, kay siya baya ang walay imposible diha sa Diyos. Sumabuhat niya. So kung ikaw, ang imuhang kasing-kasing namang tinul-anong sa Ginoo nga nagsalig niya, dili ka gayon pasagdan sa atong buhay ng Diyos. So may I call on mga igsuon to bring your grace giving to our God, and let us sing Muhatag sa Kagitan. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa bato. Dayon ka ang Diyos, musaligtan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay, diha sa bato. Dayon ka ang Diyos, musaligtan niya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Malipayo ba ang mga kasing-kasing mga igsuon? Sa atong paghatag ng ating Diyos. Basta kanunay, wala kayo niya pasati niliyaan sa ato ang mga suliran na tagusan. May I call on Pastor Jack Marson Fieta to bless our grace giving habits. Ako pong gihangyo di ay ang mga bata. Mga bata, tanan, narita sa tubangan, katong miswila. Katong miswila, tanan. Mga batanon na miswila. Itinong, kapit ka.
eskwela. 30. Eskwela na si 30. Ay, ito lang. Ay, kaya ka maestro ni mo. Ay, ayan lang kung sa. Ayan lang. Ikaw na lang, Ari, bro. Okay. Amen. So, ano yung mga batano, no? Mga kabataan na to, nga may eskwela, karon wala man po akong mga bata dire, napay wala, no? So, ato po to i-appeal mga kaigsunan sa tugyan sa tungboy nga Dios, no? Dagan kayo mga kalistanan sa mga bata sa ilang pag-eskwela, ato itugyan diya sa Ginoo. Hangyo ang mga leaders, ang mga katawan sa Ginoo sa pag-isa sa ilang mga kamot, ato ang dihugan na to ang mga bata mga kaigsunan. Hallelujah! Hallelujah! Pagkamayo mo Diyos. Pagkawalay sama kanimo Diyos. Gamhanan ka o Diyos sa walay katapusan. Salamat Ginoong Diyos sa kayunan Ginoo nga kami niduol na usab kanimo. Nga among itugyan Ginoong Diyos ang mga kabataan Ginoo. Salamat Lord sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Bisan pa man Ginoong Diyos sa matag usa kanila nga mo eskwela na usab sa apli nga klase Ginoong Diyos. Tuod man daghang mga pagsulay, mga tentasyon nga moabot sa ilang kinabuhi Ginoo. Tabangi sila o Diyos nga dili sila madala umusangkot ngadto sa kalaglagan Ginoo. Tabangi sila Ginoong Diyos pinaagi sa imong balang espiritu nga mag-remind kanila. O tabangi usab sila Ginoo sa imong mga pulong Ginoo nga ilang nakatunan diha kanimo Ginoo. Bisan pa man Ginoo sa pamilya nilang Brother Christian, Sister Christina Lord, nga mag-asawa Ginoong Diyos, pagatiman sa ilang mga bata Ginoo. Ikaw Ginoong Diyos, mga panalangin sa ilang kinabuhi Ginoo, nga mahimong ihimplo sa ilang mga kaanakan Ginoong Diyos. Gikan ni Ipoy, ni Pau Ginoong Diyos, ni Gaygay, ni Piloy Lord, ni Zoe, ni Zia Lord, isang pa man Lord sa anak niya si Chiska Ginoo, kauban ni Brother Jonathan, ang anak nila Lord nga si Kiara Ginoo. Ginoong Diyos, kami nagpasalamat kanunay silang kinabuhi Ginoo. Nga nagapadayon gayud sila Ginoo, luyo sa mga pagsulay, luyo Ginoong Diyos sa mga tentasyon, luyo Ginoong Diyos sa mga problema Ginoo nga niabot silang kinabuhi. Ug saksi kami Ginoong Diyos nga mitubo sila sa ilang pagtuo diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoong Diyos nga nakapadayon, nakalingkawa sila sa mga kalisdanan Ginoo. Salamat Ginoo Diyos. O kanunay kauban kanila Ginoo. Tagay kanunay kalinaw, kalipay Ginoo sa ilang tibuok na pamilya Ginoo. Na may dagang nga mga tentasyon Ginoo, bisan pa man Ginoo sulod silang panimalay. O bisan sila mga kaanakan Ginoo. Tabangi ang mga kapatanunan Ginoo. Nga mo rely kayo diha kanimo, mahadlok kayo diha sa pagbuhat og sala batok kanimo Ginoong Dios. Tagay sila kaalam Ginoo nga dili sila madala sa tentasyon Ginoo. Tabangi lang pamilya Ginoong Dios nga makapadayon kayo kanunay Ginoo. Tabangi lang pamilya Ginoong Dios nga mulambo kayo sila sa ilang pagtuo diha kanimo Ginoong Dios. Salamat usab sa pamilya Ginoo ni Brother GR Ginoong Dios. Kauban siyang asawa Lord Sister Dailin. Salamat Ginoo sa ilang kinabuhi Ginoo. Nga nagpadayon sila luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga tentasyon, luyo sa mga problema Ginoong Dios. Salamat Ginoong Dios. Kay diha sila mibarog kayon Ginoo. Mi padayon kayon Ginoo sa ilang pagtuo diha kanimo Ginoong Dios. Tabangi sila sa pagkatiman sa ilang mga bata Ginoo. Gikan kang Prince Lord, kang RJ, kang Ayesha Ginoo, kang Jai, kang Janine Ginoo, kang 30 Ginoong Diyos. Lord, ipuposap ang kalinaw o kalipay, pagpadayon, pagserbisyo, pagpangalaga, diha kanimo Ginoong Diyos. Diyos
usa silang pamilya Ginoo. Kauban ni Sister Erlinda Ginoong Dios. Nga magtinabangay sila Ginoo. Nga magtinabuhi kayo sila subay sa imuhang kabubuton Ginoo. Tabangi sila og tagbuha ang ilang mga paginanglanon. Labi na sa mga bata Ginoo. Labi na Ginoong Dios sa pag-eskwela Ginoo. Tagbuha ang ilang mga paginanglanon Ginoo. Labi na usab Ginoong Dios sa kinabuhi Lord ni Brother Jojo Ginoo, bisan wala pa man diri kauban siyang asawa Lord nga si Ate Malu. O gilang anak nga si Jai Jai Ginoo. O gilang mga anak Ginoong Dios. Lord, ikaw magapanalangin kanila. Ikaw maghatag kanila kadas ikaligod Ginoo. Sa pagpadayon Ginoo. Sa pagdaig pagserbisyo kanimo. Pagpadayon Ginoong Dios sa ilahang pagtuo kanimo. Bisan asa, bisan unsa ilang buhaton Ginoo. Ikaw Ginoong Dios mag-remind kanila Ginoo nga kanunay ka naa sa ilang kinabuhi o Dios. Ikaw sa mga tagpo Ginoo, labi na sa protection Ginoo. Sa ilang kinabuhi sa pagtrabaho Ginoo. Labi na kang Jojo Lord, ikaw magapanalangin kaniya. Ikaw magapahinumdom kaniya Lord sa adlaw Domingo Ginoo. Ikaw mahinumdom Ginoo sa iyang kinabuhi Lord God sa adlaw sa panagtigom Ginoo. Lord, pahinumdumi siya kanunay sa imong kaayo, sa imong gugma, sa iyang kinabuhi Ginoong Dios. Salamat usab Ginoong Dios sa tanan Ginoo nga kadaugan sa imong kinabuhi Ginoong Dios. Salamat usab sa kinabuhi Lord ni Brother Felix Lord, kauban ni Ate Alaysa Ginoo. Salamat Lord sa lang kinabuhi nagpadayon usab sa pagpangalagan kanimo Ginoo. Bisan sa kalisod Ginoo o mga pag-antos nga maabot sa ilang kinabuhi Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa ilang kasing-kasing sa pagpili kanunay diha sa imong kabubuton na Dios. Salamat usab Ginoo. Bisan kang Inday Ruby Ginoong Dios, iyang anak Ginoo nga si Rere Ginoong Dios. Lord, salamat Ginoo nga nagpadayon ka Ginoong Dios o bubo sa ilahang mga panginahanglanon Ginoo, labi na sa kinabuhi ni Rere Ginoong Dios. Salamat Lord, bisan sa iyang mga bata pa Ginoo. Daghan na siyang nakatunan Ginoo nga mga kinaiya nga usa ka Kristohanon Ginoong Dios. Usa ka nakapribilehiyo Ginoong Dios nga iya usab kini mapakita ngadto sa iyang mga classmates Ginoo. Lord, salamat bisan pa man nga rin Ginoong Dios nga wala ang akong pamilya Ginoo, akong asawa, ako mga anak Ginoo, akong pagumangkon Ginoong Dios. Lord, tabagi kanunay Ginoo ang among kinabuhi Ginoong Dios. Kanunay ra gyud ako na kinalig sa imong kabubuton Ginoo. Dili na gyud ako bisan pa man Ginoo na ay mga panahon nga gusto ko magbuot sa akong kaugalingon Ginoo. Na makalahutay ako Ginoong Dios apan na ay mga sirkumstansya Ginoo nga dili gayud ko pwede Ginoo nabubuhat sa ako ang gusto Ginoong Dios. Salamat Ginoo. Kay bisan sa kalisod Ginoo, bisan sa mga pag-antos Ginoo, dili lalin Ginoo ang pagsunod diha kanimo Ginoong Dios. Apa naa kayapon kami kalipay ni Sister Elma Ginoong Dios nga akong asawa Ginoo. Kanunay kaming malipayon bisan pa man layo kami sa matag usa Ginoo. Sa among pagpangalagan kanimo Ginoong Dios. Apan mapasalamaton ako kanimo Ginoo sa gihatag nimo nga grasya Ginoo sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat Lord sa pagprotect kanamo Ginoo. Labi na kanako nga ako raw sa diri Ginoong Dios. Labi na usab nga ako sa lagi piling nato sa buol Ginoo. Salamat Ginoo gikan kang Davidson Lord, kang Jassy, kang Zachary Lord, kang Marcel Ginoo. Kang Ilma Ginoong Dios, salamat Lord sa imong sapwang sa imong mga kamot Ginoo kanunay nga naa sa among kinabuhi Dios. Salamat Ginoong Dios bisan pa man Ginoo sa kinabuhi ni Inday Judy Lord sa iyang mga anak Ginoo. Nasayod ka nga siya ra isa nga inahan Lord nga nagamuma siyang bata Ginoo. Apan salamat sa imong kusog nga gihatag kaniya sa pag-atiman Ginoo nga ang bata musubay ngayon sa sakto nga pamaagi Ginoong Dios. Salamat Lord bisan pa man Ginoo sa mga kaubanan kanamo diri Ginoo
Madili na ko ma-mention Ginoo ang ilang pangalan Ginoong Dios apan nakita ka og labing nasayod ka sa tanan Ginoo. Ikaw magapanalangin o Dios sa ilang kinabuhi. Ikaw magbubo kanunay usab sa ilang kinabuhi sa mga pagginahanglan sa matag adlaw Ginoo. Tagbuha o Dios ang among ginahanglan Ginoo sa matag adlaw. Kung angayan ka namong himayaon, pasidunggan gayon sa kanunay. Bisan pa man Lord sa mga katawhan nga nihatag karon Ginoo. Salamat Lord sa ilahang malipayon nga kasing-kasing Ginoo. Nga din man ikaw magapanalangin kanila sigo sa imuhang kabubuton Ginoo. Salamat Lord, panalangin kaming tanan o Dios. Nga diin man Ginoo, amo kang ipasigarbo nga maayo ka nga Dios. Buutan ka nga Diyos, matinud-anon ka nga Diyos, mahigugmaon ka nga Diyos, o walay sama kanimo. Dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Jesucristo at tanan mag-ingon. Amen.